Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi wa Komori, kwezi Maislamu matukufu rilo hamwe zi sanasa ze Komori. Risipvendza leo rilelo hadisi na wanyi, baanda kamba leo rishelewa na asubuhi ikao amba karisijua rimwambe na mamfano yo jeje, alhamdulillah, rishindi rihimi. Be ratsopvendza jo hadisi ba nzantrongo wasi na wanyi. Nde hukamba risijua, ule namna razilagua mwe zi video za dunga hoho, za vira nyuma hoho. Rilagua ntrongo nyengi, zo kamba rikurubishane za akili, yaani rimidzane za akili, ile ke sababu, insha Allahu, rike mengoni na wantru kamba watsahu wafete. Apvo natsomia amba wantru wa partage i direct ini, ya razinika mvani wantru wake pia vavo rivulishie strongo. Neka wantru kapare bahati wakale razini be, wantru kamba ndo walole razini waridungao, wa partage direct, ile rosi pia ripare message, ikamba ndi yatokea asubuhi vani hunu mjini Sima. Wananya ndo kamba risandisa wala kwa zi barnamaji. Ne zi barnamaji ndo kamba leo rishelewa na ujumbe wa Ikomori, baanda kamba pvo jana pvwaka zi micro zaka harina umuji, harina zi nsanansa za umuji, zakoshemeleza amba leo Banque Mondiale watsoja harina umuji watru mtukufu wa Sima, waje toe mfuvula mali. Banque Mondiale watsoja hamwa umuji wa Sima, waje toe fuvula mali. Wajo saidie wanadamu ikamba yanu wastambiha. Be mastanjabu. Wasishemeleza yangina harina zi micro, na zangina nde zifanyishihao. Subhanallah. Watukufu, na ziritoshe ndrongo nde zizo. Mana, Mtume alayhi salatu wassalam arambia amba, "Alkadhibu haram, walau kana mizaha." Hamba ntrambo zo haramu, javokana usiblage. Javokana usiblage, be hamba ntrambo yo haramu. Narangalie, warambia pvo jana ma Banque Mondiale isija Sima ije distribuer mpesa, be le radio yo mfalume nde ajao. Subhanallah. Wasi risikubali, amba wasi ritawaliwa na mfalume arongolwa Azali. Ndrongo yo mbapvi yo karitsujua rehini. Mana, wende mfalume alo actuellement. Javokana lazima na ajo se déplacer, yaani intérim harina, uri namna razona hamwe zi internet, hamwe zi média amba lazima mbo ajerenge mndru intérim. Nde ministre de l'Intérieur, ajulwa na ha dzina la Fakri. Be le radio yoyo, mfalume ishemeleze wamba, pvwaja tolwa mpesa za Banque Mondiale, na pvale mfalume nde ajao. Mana ndini kamsirambia ma mfalume nde ajao. Waono huja ja mtukuze mfalume aja, woho kamba kasina nafasi asije. Be mjo kamba msiritilia tavu. Murifanya mba, halo mwarifanya mba si nguzi, au mwarifanya mba si wanafi wa bahari, na mana kaka vutu watavoka waja. Pvo mjo kamba ari ule mfalume nde ajao. Zo dalili za hukamba kapvwasi uaminifu hanyu ju. Wala wanyi tsi wandru ikamba mna anzima ndjema harina Komori. Subhanallah. Kwezi wa Komori, narenge fikra, narenge zingatro la fikra harina ntrongo iyo. Iripve msomo. Iripve msomo mana, mwanadamu ikamba daima yahe ahirongowa, yaani karongowa katsi ntrambo, yo aibu. Na vavo mndru nde wo wela, yaani wo tsi mndru ikamba lazima navula uaminifu. Mana alama za mndru mnafiki zo ka ntraru. Alama za mndru mnafiki ntraru. Airenga ahadi weke itsimidza, aivola dhwamana weke iwaswilisha. Mengoni ne zindro za alama za mndru mnafiki, ndo wakati kama arenge ahadi, neke itsimidza, na si Mwezi Mungu aramba, "Inna wa'da kana mas'ula," hamwe Qur'an. Nderenga ahadi lazima ne itsimidze. Basi alama za mndru mnafiki mengoni nazo ndezo usirongoa yangina uja na yangina. Na sira mlamba, "Innal munafiq fi darkil asfali minan nar." Mndru mnafiki asitulwa harina omoro. Kundru no swafu kasina sukatsolawa. Kwezi wa Komori, narenge ankili zatru narizimidze. Rangaliye wantru uruduwani, wasirenga micro wangia harina malago, wahimbia wantru Banque Centrale meso, Banque Mondiale isija meso ijo rive fuvula mpesa. Bede ramoshelewa, jo ripara amba undo ufalume do ujao. Mana ntrini, kamsina ma ufalume do ujao. Wahono uja aja, be murenge mateka mtsaha, yani mtsaha murende mbi, na wasi rumtukuzeni. Wanyu tsi mitume, wala wanyu tsi maswahaba, wala wanyu tsi mamungu, mana Mwezi Mungu yo moja. Mwezi Mungu de alazimana aabudulwa, mana ngoma: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Kavasi mndru apasa aabudulwa, we aumbu wanadamu. Alama tsaumba wanadamu, katsuka amba tsuwaumbu na majini wajo naabudiye. Na wanadamu wengi kasi mwabudiya Mwezi Mungu. Yo tsi mastaanjabu. Msona haya ntrini bande ikamba zo mwarifanya kasirjivia. Leo kasirjivia na zitrongo zanyu, basi mtsa mureme nguvu. Ijo eke sababu amari lazima ni mjo mutile na murifanya na stratégie. Yani murilimbia mlimbo, amari mjo mwariva mpesa. Mwajombe na ndrashu watu, bada kama mwange zilisti, mja mrenge de wantru mama mwambe na ndrashu amba faradhi mna mvinge na mme wahe. Yo tsi de namna yo. En tout cas, Mwezi Mungu aramba: ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Mwiso wa mndru dhalimu kajimpara katsuka ba hasara. Na mitambo za heta, be zo zina mwiso. كل من عليها فان. كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Takula ndrongo duniani wanu irongo vani ina mwiso. Shindru shibakiwo harina arudhi nde Mwezi Mungu ekiwahe wajihe. Nde wekiwahe dabakiwo. Bavo mba ezi ntambo tsombao, fanya ezi stratégie utsosifanyao, be Allah subhanahu wa ta'ala mwangishe mwanadamu nangu mwando wahe to mwiso. Kavasi mwanadamu, setsoka wa isuku dati yahe para amba tsushinda pwetse na pa. Awa fanye mkarakara. Mana katundwa tsuja shemeledze, ma رب لولا أخرتني. Geni Mwezi Mungu akonlisha mwana mwashiteku, فأصدق وأكن من الصالحين. Trongo ike tso mkinishiha. Amba leo na geni Mwezi Mungu akonlisha omba mwana fasi mwashiteku, tsujo regretter, na vezoto mali yangu pia, فأصدق. Vezoto mali yangu pia, وأكن من الصالحين. Tsika mengoni na wantru waswilihivu. Amba kavasi. Mwezi Mungu arambia hamwe Kur'ani amba je, ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. Wasi karijiva nafsi penye, jasa so kamba risirenge, risitowa. Abadan. Mnafikiri fete. Mnafikiri amba كل من عليها فان، كل نفس ذائقة الموت. Kwezi watukufu, ndrongo nsari mwambieni yo, leo kamba rilimbiwa milimbo mengi. Bande kamba ini maha na maha ya huwaza, na si risambilwa amba risina ma émergence, risambilwa amba ritsofanyiwa jao, karafanyiwa zo, vankamwe vaja stratégie, risijarambilwa amba jaravolwa mpesa za Banque Mondiale. Mana wantru wanu wafikana, qui dit Banque Mondiale, wo Mfaransa, zo pia zo stratégie za Mfaransa. Ndi warifanyia milimbo yo, amba watsaha warengamidze, mana katsovendza wasungo zidu tasukula kana heri. Wavo wabanza na nyatu, waja rendeha ma Françafrique, waja tsanganya amba lazima wanu warengamidze, wariturotse. No wake matagiri, wodi wake zindru, na wasi rike hama ufukara. Na Allah subhanahu wa ta'ala يرزق من يشاء. الله يرزق من يشاء بغير حساب. Wananyangu kwezi, mrashanga ya mawe amtiti kashinda hedza mhono hanyoni. Be Mwezi Mungu subhanahu wa ta'ala, waye kamdala. Mwezi Mungu kasina mndru amba mdala. Mana weda rambia mama, وما من كل دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Wasi ramovele ha shumbe harina arudhi, wasumwangisha kamba riziki nangu mwando to mwiso. Mastaanjabu tsujo pasuwe bwe mwenye, undru apare shinyama shenso moni vavo, shenso moni vavo, sipo ya hukamba hule vwa mndru ana mbo shindru ashile. Nyinyi de namlisao, nyinyi. Ayi masubuhi, kasina be, kasina mahasilana la zunguhe, aregea jaja anale, aregea jo lale hamwe karala. De namlisao. Allah. Mwezi Mungu damlisa, weda mmilikiwo. Mana kata komvele hamwe ardhi mwangisha kamna mariziki yahe. Kwezi wananyangu, na tafadhali rimidze za ankili zatru. Rimidze ankili zatru, rizikurubisha hulana makalima ni ya la govan. Amba trop c'est trop. Trop c'est trop mana leo. Ikana nzia. Wantru wanigelo kantru wema, warihira mamfalume asija sima leo. Neheka kolu waye mndru kama rina haja na waye. Bele rado yoyo. Jaramna Banque Mondiale java mpesa. Tsena do wantashu watu, washarusu watu. Le rado yoyo waja obligé amba ya fardhu na asharusu mwavinge na wame wanyu, mvinge na amarusi. Iyo tsi namna iyo. Vo nafiki, vo ntambo. Vo ntambo nyengi kabisa, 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 kabisa. Wananyatru kamsina haira amba mwiyazi muhamwe nsini. Harina maha ya para 10 zaidi. Mara murumu ya 2003 na ya nne. Untsulu wakati ya kojo kama mja mwari hira Banque Mondiale. Na vale mtsaha mdje murtire mafoto, mufanye na video, mvele hamwe dunia mba ari wasi parti sera adhérer. Wasi kara adhérer. Kavwasi mndru aja vavo tsa hadisi nao mengo na wasubuhi vani. Wala wa hamwe ziNyumakele ne ziMpomoni ne zirégion, irégion ya pia ine ya hunu. Warongoa mba waja vana ta sibabu ntrini, wakojo renga le mwampesa mana wana tambu. Be kavwasi mndru aja vavo makojo tukuza ufalume. Kavwasi za utukuza ufalume mana, kamsifanya za hukamba zisiriji vya tsongese rije, nza, mdjo mba rili ntrini vo jana, malago natu, wengi natu rili ntrini. Nazo pia zo dhwamana zanyu. Zo dhwamana zanyu, mana kati mndru adza mwana, lazima nande mbia mbesha hula ale. Be keka ya matsungulio, keka ya hukamba mlisha tahari na mwa, wozo tomo tujo mjo mwana wa rumbe shindru ale. Yo kekiri yetsele namna iyo. Wo she Usilamu. Wala she ubinadamu. Vwashi ubinadamu, vwashi Usilamu. Usilamu dovi, ubinadamu dovi. Na sisi tuna mantru Mayahudi wa Naswara, yani makafiri, wala roma makafiri, wasenda mbio, wafikiria, yani izi peuple zao, yani izi population zao, ya maraya. He basi wasa sime Islamu, Usilamu watu wavode hafi. Ulona manya ujo mafete mamnyoni kala. Na ohi masubuhi ujadza makesi yaho, au mdagona ho, ndrongo bara habara, be mnyawe kala, na usona na lada. Ujo mwira na tsena, ujo mwisi na vano tamzinze na udu, amari sibabu ntrini, utsaha utukuzo ile tagiru ile paro miliki dunia. Abadan, kamtwe miliki. Mwezi Mungu, ikiwa hela miliki we dunia. Kwezi wananyangu, ikamba de mwandunga hamwe direct leo. Nsiregia nwambieni, na tafadhali rege malago natu. Baanda rarenga zirobo za mpesa zizo. Mana zo nguvu za mwili zatu. Rege rafikiri. Tsena rilago rontsi pia, mrasirie urongowa. Parce que vola amri amba toujours rilague. Geli ka kotsa rilague, wavenzo hesa mba kavwasi vote wa, kavwasi ndrongo za vote Komori. Dungu namna Usilamu wa halo utsahao. Be waja tia harina mba waya shupotevu, amba rivote, ukafiri wo lwal purku na rile rontsi pia. Vavo wananyangu, Maislamu wa Komori, rijipara hamwe zinsana nsa za pia ze Komori. Kula mndru alina fikira asire huitowa. Ata insha Allah Mwezi Mungu arive sababu ya hukamba aribadili wangina mba tsidi wani kamba leo warifanya uru wasiwana, nasi kamba kolu wasiwana, be warifanya magau kabisa kabisa. Warifanya nguzi. Vavo wananyangu ntsani mwambe ntwamba, trongo rambilwa zo harina mezi mekiro, jo rarenge mpesa, ne Banque Mondiale. Be wantru waishelewa, wasipara mba ari mfalume dajao, mana ndini kamsurunga mafalume dajao. Rifanywa mabebe kabisa. Wantru wasenda wana vola zira la 25 millions watsovola. Vwabungilo nangi na tsina litsojao, yo vole 25 millions mfalume atsoja. Ojora lete ndrongo zao, mana rengo mateka be. Wasi wajinga, ujorihirwa tsina langina la humalidza, amba wantru wanu warendeni, wanu wakubali maserse hala muone. Zi video zitovelwa pia harina dunia, wakati omra tsoronga, ma, wamtsaka mwavote, apara jeje, wawe do mwavote, wawe wana mwalibungilio, wanyi mwana mwa mabungilio, wanyi mwavote. Mana zi pièces zanyu zirengwa, pia mremplace wa mtulwa harina liste, pia wa Komoro wakubali. Vavo mra jeta runga meso, hamba mtsaka, omtsaka. Be wanyi pia de mwakubali, mwanda mari msina mwarenge mpesa, wasuro yeshi wala tsede zira 5000 zo, wala tsede 15000 zo. Kule siku wasuro Mwezi Mungu ruzuku. Be mlao mlawa mamsina mwarenge hala mwarenge de yanyi mariziki. Be mnafikiri fete. Amba homwenda hoho wasinda mfanye zi video. Ude namna raka, za ma président wavira, wakorenga, wahifilme, halo kamwe vele ama msone population pia, ini yangu, na vale zile ntambo. Wantru wani kawasina heri na wasi, kwezi Maislamu, kwezi wa Komori, mashababi, wadzadi wangu, washababi wantrashe, mashababi wa wantru waume, wantru baba, na tafadhali rifikiri vo. Rilishe ndrongo za ukamba mwanadamu vahano ma mntru jama mabora nfe na unayi wangu. Na fulani kadha si, bali boro ya huliliwa, boro ya huliliwa rana undinini, hutesewa. Yani, boro ya huliliwa, rahana hutesewa. Wananyangu na rilishe, na tafadhali wasi wa Komori, wami tsina yakina makava, wasima katso ja vavo. Wasima katso ka vavo. Be wasima atso ndo vavo, au wa Komori katso ndo vavo, be de wantru wala wanarengwa mateka, amba rosha vula mpesa. Iya paro kahavi na ngu dunia hulu kula, kabisa marifanywa magau kabisa. Ama baba mova mndru shundru, baha mova shundru, mapaka na nalehe, ambiona damu pia mano mwana ngu nzumba shundru. Yo, wavo wotsi baba mwema. Wotsi baba mwema, wala wotsi baba nyamba atsaho aufanye ndrongo mwana wahe. Yo tsi de namna iyo. Kwezi wananyangu, ni kama kalimani ya rongo vani, Kiasi para place hamwe za nkili zanyu. Be nsumia Allah, insha Allah, vwa suku mtsonelewa. Ike sababu ilo tsanganye vamoja ata rishinde. Rishinde ruwane na wandru wana ha ulimi. Harina ha maulimi yatru be karisona nao ha mamhono, mana karishinde. Mwezi Mungu arivaha, Mwezi Mungu ariva maulimi, ariva na nguvu za mwili. Na ushababi wole ukona nguvu harina nsi, hamwa peuple, wose sona en Afrique. Karambila riramenye vahano, karambila riratebwe vahano, be narihime, narihime rirosi PRD liye ndrongo na marusona maruso para dalao. Wanu kahasina nguvu zokamba warishinde hamwa ndrongo zokamba rilaguwe riwazimbidziye ndrongo ridezizo. Uroma makarsi tsaha mpesa zanyu. Nsitumeni Mungu amba vya janvier lotso rira o karto vandra. Rosi pia. Kula mndru ange malavuni rilime. Kula mndru ande mwa hazi no esoma meno ya hazi, mashababi. Naringe rasome meno ya hazi. Wosoma maçon asome, wosoma isharapante, wosoma ikaro, wosoma pia pia narisome. Ile pare rila unai. Sira kesera na wamama twende diliha, wanende hirwa, arwa sina vula mpesa, wanende tizwa, wanende tulwa, wanende kubeli, waitulwa signature za ntrambo, zilwa ma wosi ndo wazikubali hamwe zinafsi zao. Kwezi, maislamu wa Komori, karitsari kiwaunda, be kula mndru tsukamba pare bahati yezi, ya makalima ni rutsoyarongo vanu leo, ezi nukta zini. Rifanye jitihadi ripartage, rosi pia rike vani rivulishe makalimani. Amba ini tsi Komo, ini tsi wa Sima, wala ntsi wa Mpomoni, wala ntsi wa Havi, be ini de zinsana nsa za jumulisi wa Sima hunu, leo jo renyesedzewe, dunia jo renyesedzewe, amba wantru wani wakubali o parti CRC, wanu wafanya jao. Yo de mana nrapanga, marwa tsaro jo dera mwe parti CRC. Avo kula mndru atsoenda ovahano. Amba anunu lavo la 10 000 laenda, la djisho mava adju udzu wa udzu mesha yahe, ya daima. Aya udzu. Aya udzu mana, wantru wale yede mpango yo wefanya. Na mwangalie hamwe miji yatru washa ya vankamwe. Bande kama sitakarwa ono, ukadzonga zijaho ne zinafasi zao. Vankamwe hamwe miji yatru washa ya. Wavavo hamwe zilindu wauri wana ndrini, ila rongo la madzia lalala. Dzia lalala la halu walio. Wasi hadisi na sifete, wasenda na mindru mavareni, madjifu wangia na uka kilimu de za kwenda, wela mwa kilimu magari yao, oko kari na kilimu hamwe magari yao, hamwe malago yao. Avasa vanu wavo wasenda mavareni, welo hadisi na ukama rwa shenywa manyo. Na wantru wa uka paro shenywa manyo na wasi. Uka shenywa manyo na wasi. Onyo tafadhali, wantru wani rwa bauhe. Na ribaho wantru wani mboni kasina heri na wasi. Vwelo amba rivole fursa yo kamba rilaguwe rihadisi, rambiana rihashirishana wantru wani kasina heri, na tafadhali rwa bauhe, shere jabaki raja jitamu atambu. Sipwe kama mndru alihidze mndru amari kadha ma hawa, ukadha mwana haramu, izo karisingia. Zo si ndrongo za la mntru Islam, lazima ni mana Uislamu hara ya mntru fedheheshana. Be mana rongo alini, dezo kama raenshi to pare leo, wantru wani lomba warenge anzima makatsa warifanyile. Be wasirifanyie na fantaisie, na maudziro, ya ukamba wanu wasivenza manu waruonde, daima. Be risumia Allah amba wede mshinzi wa ukamba ashinda wane na wanyu. Wasi risumshitaki na Allahu tu, karisumshitaki na mntru wangina. De Mwezi Mungu de rumshitaki wo, rumwambia mana heka kweli. Na heka kweli ya Allah, ama wantru wani kweli wavingi hairi, au wana hairi, au wasirifanya hairi, mwati Mwezi Mungu wadumishe. Bele ka kamsina hairi, na mi ndjo rilo na yakini. Ilo amba kamsina hairi na wasi, mwati Mwezi Mungu wave zilivwa za wastahaki. Ata wagema zao ne zifami zao waona amba wantru wani, kawa, yani, mndembe lala renge yezi suku, ambila anda hamwe karibu na yezi, aronga mamiti subutu. Wamiti subutu. Mavo watukufu wa Komori, leo mjini Sima, mji wa Sima ujaya, mji wa Sima ikamba wanadamu wakavani pia wapashe wande Maore, kavasi wantru vani. Wantru pia wande Maore. Wanazulu kabaki vanu wa Ngazidja, wasali wavo za hama misomo yao. Kavasi mndru Sima. Wenge harina dago la wantru 40. Utushino palama kavasi ta mndru moja. Wallahi, nshimula vena weka Mwezi Mungu. Ntsombani mfano mwe fami yangu. Mama yangu adzola na wantru wapara wanne au watsanu. Wantru wao, kavasi mndru vani katide mayangu nani, ne nusu ye fami ya wana mayangu. Vavo yo de hatru vo de valo wanadamu. De malago sipara mba ta makoko ni ajarongo vani yalawa yandze Maore. Wanu wagendo wandarengwa ho nensa na sa waja Sima. Waja stawidza marwa Sima waja hama bungilio. Kavasi msima aja hama bungilio. Vavo kwezi watukufu, nsimia Mwezi Mungu ajalie, arti zestambu zenu. Ajalie na ta kula mndru kama iroho yahe, roho mbovu ikamba de namna warifanya mopeo yani, ure namna mwajamba mtsi dhulumulwa, tsitulwa hamwa prison, harina mwaha, wala mtsafanya kosa, tsajua kosa nalifanya. Mwezi Mungu ajalie wantru wana wave zilivwa zikamba, wagema zao, watsoona amba, kweli kako stahaki wantru wanu wafanye namna inu. De wa, yaani, washutie. Wafunge mahele hamba, de namna gema zatru wakafunge mahele hamba, mana gema zatru wafunge mahele hamba harina maha minne. Vavo kwezi watukufu, ritsoziya vavo, na mwambiana maripartage direct. Be leo djatulwa litravu la handa, wantru wasenda wana filmewa, wafanye zi video, zivele hoho, pare i communauté internationale iwone, au dzangu na ntrini momo zikongereza dunia, amba Wakomori, waokoliwa vavo na yezini, na okoli yezini si wafanya wema, na vale zile ntrambo. Yezi kesi fanyiliya wema kwezi dunia. Risimwambe namba wasi karisi pour, wala wantru wanu wadja sima leo, mtsone zi video vavo, wotsu wasima, wo wageni, lera zini vanu wantru shilindoni wa recensé ya magari, si pour waronga madzina, wavo shilindoni wa si recensé ya magari. Amba lini gari la havi, amba lini la Nyumakele, lini la havi, amba lini la Mpomo, lini la havi, lini la Vuwani, lini la havi, lini la havi Mromuli, lini la Marahale, lini, wallahi neka simwambe ndrabo, lini la havi, amba lini la Mtsamdu. Wantru wo vavo wasijimulisa, yaani wasi recensé magari yayo, we wavolwe zi transport zao, wadjovolwa na litravu lo walisiwe, uruva waregee malagoni hao. Kwezi ritsoziya vavo wakana maesha, rimwambe na Mwezi Mungu atsomdjaanliyani. Amdjaanliyeni malagoni hanyu, avagisiya malago, adjaanliye zi khairi kula mndru na taabu malagoni hahe Mwezi Mungu nanguleo kama mtedzi yazo. Kula mndru kama na maradhi yavo shitanda shuka shinda shuka, Mwezi Mungu amdjaanliye ambe nguvu ashuke, mana utagiri wa dunia, mndru kamba ke dunia aparo nguvu, neka kusina nguvu vavo mwade, na vavo kusi mwanadamu ilo amba utushindo fanya itsoko yonsi. Kwezi wananyangu, swamaha de ritsahao, be risirongowe zitrongo zinu karitsoziya huzirongowa, wala karitsoziya huzirongowa hata hata, ta mpaka isuku itso kamba insha Allah Mwezi Mungu aribadiliya mabadilisho yangina, ikamba yatsotsongesa insha Allah rontsi piya wana Komori pare faida hamwe ntsi yatru, risiziya vavo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba. Merci beaucoup.